is fáilte go GOP fi sa sia far bheoh stúrichin an túil a brún mi an cimar a sunún an túil a haflog agus déhanna jiffer dúchan a dèanamh ar san upper an ó athru gnáthíte. Suas an toiseach, Boris Johnson. Fáilte go an balla bec de Glasgow out san dúich bec de Alpa a sin ann an dú a son cop fiche sa sia ha seo is ga arachog na gnáthíte. Chanéal tó úne acin, má sin seo féimi sin a dhéanú. Sma ha sin a dine seo bí sin teisce leo, sma ha me fain erice as, bí sin na sé bulach. Tang bhó is an na géiseach go cuaramach. Dúich mí sin. Anis áirit bhó ceansa na staisiúnaiste Joe Biden. Ha mé tálaite a bhí seo an dú. Ha mé tálaite a bhí seo an dú an sa Glasgow ar san cop fiche sa sia. Féimi sin na stát áireach gnáthíte ar san an jungle agus na moncéin leis na bananas. Na bí sin a dhéanú. Bí na moncéin a básathag agus bí na moncéin éile uabhasach bránach, so féimi sin a stát áireach gnáthíte tapa laibh. Anis, ha sin dul a chlúintin bhó Greta Thunberg. A bhéla seo? Chanéala seo. So, Greta, do how de bhearcha got fiche sa sia? Wel, cheanneal ann ach dúrach bla, bla, bla. Is it? Daí, ma mi an a míide atalú. Is a bhfuil fácha nó ceach ar son a hamra. Yeah, but we're facing should. Nicola, dúr a bhearcha de hat achust. De hat achust. Greta Thunberg dúrcha ar a bhí a kidnapach. Maar de gil is het. Fijn sure agus an nus, go cóil-labhairt, go bhíodh féin amach seo bheo. Ach ga bhíad a tí ítear. Just cúm sabach. Deas an dul dhéanamh. Hanneal mi cínte. Jimmer sin, rúi! Hallo. Helen sin. Bhí a féicin amach. Hallo, kom maar zo.